Я Пет Павлаў, беларускі рок-музыка. Ужо 10 месяцаў я ў Польшчы. Увесь час я шукаю сваё месца ў нашай барацьбе. Алло? Алло, Петь? Так? Это Володя Кипиш. Подъезжай, загрузим тады все, заладуем тое, што у меня тут вялікія скрыня у мяне. Чакаю. Усё цяпер вырашаецца ва Ўкраіне. Я хацеў туды паехаць з першых дзён вайны і дапамагчы нашым. Пока мы собрали 34. Я запланировал 50, але пока что. Ну хоть что-то. Ну, честно скажу так, пацаны без фруктов скучают, как я так периодически без мясного, так я им там везу отсюда с Польши заехал сегодня с утра на мясокомбинат, там знакомому тоже загрузился мясом. И Ну, смотри, вот это мясо только такое. Строганина. Ну что, Ну что, давай погнали? потихонечку. Да. Мы за два раза. Ладуем рэчы ў бус. Вось гэта наш бус. А гэта рыштунак для Это всё наших хлопцаў. Отъезжаем от дома. Володя, пазыўны Кіпіш. Ягоная гісторыя гэта тэма на асобны фільм. На жаль, не магу пра яго распавесці болей. Але цяпер я ўдзячны лёсу за такое таварыства. Я люблю Варшаву. Мне в Варшаве лепей, чем в Берлине. Мне в Варшаве лепей, чем в іншых городах. Я, па-першае, я мову ведаю польскую. Мне зручна быць в Польше. Блин, а мне не заходит польская мова. Ты просто ее не умеешь готовить. Да. Если честно, общаюсь постоянно с русскоязычными и негде подтянуться немножко. Просто трэба ўбудавацца, трэба знайсці сваё месца. Мое место в Беларуси. Не, это зразумела. Але пакуль мы тут, не трэба чакаць. Не трэба сядзець на валізке, не трэба на чемодане сидеть. Это психологично вельмі некомфортно. Да, тяжело. Ты понимаешь, какая ситуация? Допустим, вот мы сейчас производим пикапы. Скупаем автобусы, режем, готовим площадки для 120-ки миномета, потому что обычный пикап не подходит для этих целей. И вот аренда гаража, сами делаем. Там, ну, сейчас пару хлопцев взял, уже вместе делаем, грубо говоря, полегче стало. Давно уже таких очередей не было. Мяжа Польшы з Украінай. На захад жанчыны з дзецьмі, параненыя, вайскоўцы на лячэнне. Ва Украіну валанцёры, такія як мы. Цікава, як памежнікі адрэагуюць на мой беларускі пашпарт. Мы ва Украіне. Першае ўражанне шмат зброеных людзей. Кароткі допыт, але фармальны на мяжы. А, Киевская область. Быццам бы мірная Украіна, але блокпасты, міны, узброеныя людзі, супрацьтанкавыя яжы ў гараду. Можете походить. Тут под Киевом захаваліся спаленыя расійскія танкі і бэтэры. І вось нават адна адарваная башня. У маім першапачатковым плане былі я, гітара і нейкі выпадковы бус. А зараз у мяне штатны бус каліноўцаў, багажнік запоўнены рыштункам для ваяроў. Беларусы адгукнуліся на мой заклік і тэрмінова сабралі неабходныя грошы. База палка Каліноўскага ва Украіне. Нарэшце мы даехалі. Так, першая справа — перадаць рэчы, якія атрымалася закупіць на грошы з нашага збору. Тут дакладная колькасць пальчаткі 150 пар. Накаленнікаў я дакладна не памятаю колькасць. Самое дорогое — это вот окуляры. Яны все ESS, я просил. Две пары вот таких Swiss Eye. Уражанне, што мяса было болей. Дзень канцэрту. Хлопцы і дзяўчыны толькі з фронту. Ці да музыкі ім зараз, ці прыйдуць? Паглядзім. Углядаюся ў ваяроў, якія прыйшлі на канцэрт. Разумныя вочы, прасветленыя твары. На жаль, большасць з іх мы паказаць не можам. Шмат у каго ў Беларусі засталіся родныя. А у контрабандиста есть адкуль замова. Не боится ён змовы и таемной пастки. Не боится судьи он, не боится ён кратов. И он за кратов до хаты все одно утече. А тут на помежи каменные вежи, железные цветы, замки и засовы, таемные пастки, подземные сходы, молчаливые маски на тварах охот. Свет холодным вокам глядзіць навокал. Свет холодны і пусты. Свет холодным вокам, голодным вокам. Свет, дзе толькі я і ты. Палае трава, гарыць мяжа, у небяспецы сцяной ідзе полымя. Песню «Палае» я пачаў пісаць яшчэ ў Беларусі. Але гэта былі толькі нататкі. Апошнія словы з'явіліся менавіта тут, ва Ўкраіне. Крывая бязглуздая гульня. Выкананне для каліноўцаў — гэта практычна прэм'ера. Палае трава, палае дзень, палае сэрца, палае зямля моя. Дзякую. Я вот даведаўся, што як мінімум адзін гітарыст у вас тут ёсць. У мяне для яго ёсць інструмент. Калі раптам адчуеш камунальныя пакі, Я привез вам невялічкія дары, таму што у меня атрымалася сабраць невялічкую суму. І, між іншым, это была моя ўласная ідэя привезти вам гитару. Потому что эта гитара застаецца у вас. Сёння адбыўся канцэрт для ваяроў. Было вельмі шмат хлопцаў і дзяўчынаў. Вельмі эмацыйна было. Спачатку нейкая такая была ціша такая і эмацыйная такая незразумеласць. Але з бегам канцэрту ўсё ж такі з'явілася цеплыня, паразуменне. І напрыканцы мы былі разам. В галаве не змяшчаецца. Магутны хлопец, сапраўдны вікінг. Пачынаю з ім жартоўна штурхацца. Я так прызвычаіўся з барацьбітамі. Высвятляецца, што ён кантужаны і паранены. Нейкі жах. Карацей, сюррэалізм, проста сюррэалізм. Ну, яно ні ў якую галаву не укладаецца. И все молодые. Хотя есть пару персонажей моего возраста. И нават старэйшых за мяне. Киев заканчивается. Прывітанне. Першыя дні вайны, першы бой за Кіеў. Нашы хлопцы сустрэлі калоны ворага са звычайнай стралковай зброяй. Тады беларусу з пазыўным «Псіхолаг» атарвала нагу. Я слухаў ягоную гісторыю, і мяне не пакідала думка. Яму прыкладна столькі ж, колькі майму сыну. Як вы тут з'явіліся наогул? Значит, приехали сюда 3 марта в составе разведвзвода. У меня огневая позиция была здесь, на заправке, с пулеметчиком. Мы должны были прикрывать отход либо при прорыве колонны уничтожать тех, кто сюда подъедет. Уралы остановились, из них начала высаживаться пехота. Я, соответственно, сразу же двоих особей там ликвидировал, побежал за пулеметчиком. Танка прилетела во второй ярус этого здания, и туда вот осколочно-фугасным было ранено двое. И когда начали раненых переносить, там уже бахнуло третий раз, и уже я ранен, еще там 9 человек. А ты ранен был уже конкретно? Ну, конкретно, да. То есть нога оторвалась на 99%, там на сухожилии и на коже. Я же тогда просто сел, посмотрел, я говорю: «Ага, нормально». Потрогал там пах, чтобы не было повреждений никаких. Калі ты страціў прытомнасць? Ну, когда в больницу пришел, сказал данные свои, сказал, что у меня там болезнь Виллебранда, кровь не сворачивается, чтобы, ну, знали. И все, и как бы на операционный стол, маска, все, наркоз. Когда наркоз, тогда заснул. Учитывая то, что они тут 11 часов, здесь 12 были, вот эта колонна, она дальше не заезжала. И наши войска, которые в Буче находились, немногочисленные, они смогли благодаря нашему этому бою отойти. Потому что если бы мы тут не ввязались бы, инициативу не проявили бы, то просто бы замкнулся котел, и уже те там несколько тысяч людей, которые были в Буче, ну, им была бы труба. Потому что техники не было, ничего не было, они бы не вышли никак, мосты подорваны. А говорил Леша, как отходили они? Не поспели. Отсюда потому по интервью, как они отходили, они отсюда вышли вот сюда, вот здесь стояли «Тигры». И за счет того, что у ВСУшников были вот эти прицелы ночного видения, они вот тут смогли через лес, через озера выбраться с ранеными. Балаганаў ператварыўся ў самага папулярнага беларускага ютубера ва Ўкраіне на маіх вачох. Я нават крыху зайздросціў ягонай папулярнасці. Я пазнаў яго на маім канцэрце, але пазнаёміліся з ім толькі тут, у ягонай роднай Бучы. И это ж как раз во время эфира, когда нам Кит рассказывал, я ж спросил: «У вас есть эти приборы ночного видения?» Он говорит: «Нету». И мы прямо в эфире объявили сборы. Вот так, в принципе, у нас началось все движение по помощи полку Калиновского. Мы сразу же за день собрали с белорусами на два ночных прибора. И 2 месяца пытались их в Европе купить. Пошли, вот я тебе просто покажу Бородянку, которая мирно спала. Кто-то из них кушал, кто-то завтракал, кто-то укладывал детей, одевал куда-то. Понятно, все уже были осведомлены, что происходит, но никто не ожидал, что когда ты спишь и тебе говорят правила двух стен, что по улицам едут оккупанты, с твоими домами может быть вот такое. Барадзянка пад Кіевам, невялікі гарадок. Прыкладна як нашы Стоўбцы. Рускі мір тут ва ўсёй сваёй велічы. Заўсёды хацеў убачыць арыгіналы Бэнксі. Нават марыў паехаць у Лондан. І тут, у Барадзянцы, ажно два муралы, магчыма, самага значнага мастака сучаснасці. Вось гэты дом натхніў Бэнксі. Зараз я вам пакажу гэтае месца. Вы самі бачылі, спрацавала сігналізацыя, напэўна, сюды сапраўды нельга падыходзіць. На пару гадзінаў я рэкрут палка Каліноўскага. Нечаканы падарунак лёсу. Я вярнуўся ў свае 18, калі рыхтаваўся дэсантнікам да Афганістану. Толькі цяпер у мяне натаўская зброя. Ну просто пакуль што трымаю сябе. Я так, без патронов. Я был старшиной ВДВ. Шмат чего я этого всего им казаў. У меня был взвод управления и, ну, таксама праводзіў заняткі з імі па тактыцы, ну, маладыя, калі прыходзілі. Збярэшся? У нас ёсць тры кропкі апоры. Гэта пісталетная рукаятка, першая кропка. Гэта кропка нашего плеча и приклада. И третья кропка гэта якая? Не. Третья кропка гэта наш приклад и щека. Колени подсогнуты трошкі, не сильно, бо бывает, хлопцы вот так вот начинают сидеть. Трошкі просто, каб яны неровные были. Оп, все, мягкие колени, обмякшие плечи, обмякшая спина. И мы нібыта стоим на воротах, як голкипер, зараз будем ловить гэты мяч. Мы павінны быць гатовыя да удару мяча у руки. Палец вздовж ствола. Локоть к себе прижать. Ага. Развертает локоть до себе. О. Патруль, патруль. Добра. Там закройте лучше, да, отверните. А с телефоном мне кто пришли? Я пришлю знакомиться. Канцэрт в акопе. Рэкруты адразу пасля заняткаў. З аўтаматамі, у балаклавах. Цікава, ці атрымаецца ў іх падпяваць. Ад пачатку вайны думал, что зрабіць. І, натуральна, я хотел быть одним из вас, хотел поехать. Але я ўжо дарослы, можна сказаць, стары. І ўвесь час былі нейкія справы, нейкія недаробленыя рэчы. Але я вам хочу сказаць, што калі заходзіць размова, ну, пра вас, пра полк Каліноўскага, пра вайну, адразу твары мяняюцца, вас все падтрымліваюць. І я вам удзячны вельмі. Я ўласна удзячны за эту магчымасць вам і вашым камандзірам, і наогул Украіне за тое, што нарэшце нехта можа даць адпор. І я ўпэўнены, што атрымаецца перамагчы. Зараз толькі справа, на якіх умовах і якім коштам, але дакладна перамога дакладна будзе. У тым выглядзе, як мы сабе яе ўяўляем. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Только видно дуба зеленой, только видно дуба зеленого. Вайна яшчэ не скончылася. Але няма такога варыянту, што ты нічога не робіш, сядзіш сабе і чакаеш. Не. Ты альбо ваюеш, альбо данаціш, альбо робіш яшчэ нешта для перамогі. Дякую, давай, счастливо. Калі ўсе беларусы, колькі іх ёсць, разам з дыяспорамі, зробяць тое, што яны могуць, мы вырашым все нашыя праблемы. Зараз я на Майдані Незалежності. Тут присвячено кожному забитому вояру стяжок, просто море. І серед їх маленька виспочка замежников. І в этой маленькой выспочке замежников, американцев, поляков, грузин, есть наша бел-червоно-белая выспочка. Зараз вы это все убачите.